Khristu sungah kong it thu nu le pa le naute, tuni a i sim Lai Siangtho in ah Topa Jesu a mantaka a thawhkikna thu hong hilh hi. Hih Judah uliante in ah Topa Jesu a up lohna Lai Siangtho masa sungah en le hang, Abraham te, Isaac te, Jacob te si in ah thokik ngei lo ahih manin, amaute i ngaihsutna ah thawhkik ding cih pen um thei mahmah lo hi. Tua khit teh Topa Jesu pen bang hangin that hiam cih leh Topa Jesu a thahna pen amah in kei pen Pasian Tapa ka hi hi ci-in ah gen ahih manin Pasian Tapa dingin zong i theisak lo hi, mihing bekin mu hi. Tua khit teh Topa Jesu in kei nong thah uh leh zong ni thum khit ciang ka thokik ding ci-in ah a genna zong la om hi. Tua ahih manin hih thu teng hangin Topa Jesu pen mawhsak in ah kumpi, amah le amah kumpi kici ci-in ah thah dingin ah Pilat kiangah gen in ah tua thu hangin ah Topa Jesu na that hi. Tua thah khit ciangin ah hih Judah uliante le siampi liante khempeuh in ah a zo kisa in ah lungdam mahmah uh hi, Topa Jesu si ta hi. Ahi zongin a sih ni lian in ah hih galkap mangpa centurion in ah zinling in nakpi takin lauhuai-na om ciang, hih pa in Pasian Tapa taktak hi ci-in ah a upna teci hong pang ngam hi. Tu-in ah a lamdang mahmah khat piang leuleu in ah hih numeite Maria min nei nih in ah han ah va pai in ah Topa Jesu luang pen paknamtui tawh a zut dingin ah, sathau namtui tawh a zut dingin ah va pai hi. Lau kawm nuam kawm a cih ciang bang hang hiam cih leh Topa Jesu han ah om nawn lo. Tua ahih manin ah amaute in ah Topa Jesu thokik ding cih pen thei khin. Topa Jesu a gen mah pen a za khin ahih manin ah, ahi zong leitung mi ahih manin um taktak lo ahih manin a luang pen a kem dingin ah a namtui a nuh dingin ah va pai uh hi. Han ah a luang a om nawn loh ciangin ah tua han panin va kileh kik in ah nungzuipite Peter te kiang, John te kiangah, nungzuipite kiang gen dingin va pai hi. A paina lampi ah Topa Jesu na dawntuah hi. Maria, Mary ci-in ah a min a sap ciangin ah Topa Jesu aw thei ahih manin amaute in thakhatin en in ah a khe phungah kawi in ah a khe nam in ah bia uh hi ci hi Lai Siangtho ah. Tua ahih manin Topa Jesu pen thokik taktak hi cih pen kithei hi. Mary, Maria te in ah na thei, nungzuite zong va en thei ta. Tua hun laitakin ah bang buaina om hiam cih leh Topa Jesu thokik ding cih pen Jew mite in um lo ahih manin, thawhkik pawi cih, thawhkikna om ngei lo ding hi ci-in um ahih manin ah, amah pen a cih bangmah in ah thokik takpi ahih manin ah lamdang sa in ah, hih tengah Judah uliante le siampi liante in ah thu kikupna khat nei uh hi ci hi. Thu kikum ta, lungkham ta. Topa Jesu thokik taktak ahih man, tua ahih manin bang hih ding, zuau puak ding bek om lai hi. Tua manin ah hih galkapte zong galkap tampi takin ah bang hangin ah Topa Jesu a kivui khin pen galkapte in cing hiam cih i ngaihsut leuleu ciangin ah, hih pa pen thokik ding hi ing ci ahih manin thokik maw thokik lo cih teci a pangsak dingin ah galkapte cingsak ahi hi. Galkap tampi in ah Topa Jesu a han pen na cing hi. Pongman hi leh a kivuisa han kuaman cing ngei lo. Ahi zongin ah Topa Jesu pen thokik maw thokik lo cih thei nuam ahih manin galkapte in cingsak, galkapte cingsak. Galkapte a cin ciangin ah thokik takpi a thawhkik lam thei lo, han sungah om nawn lo ahih manin ah bangci zuau puak ding cih kikum in ah Judah uliante in ah, siampi liante in ah galkapte kiang sum tampi tak pia in ah, galkapte kiang bang ci hiam cih leh, ka ihmut kal un a nasemte, a nungzuite in ah a luang ru hi ci-in ah mite tungah ngen un ci-in ah tua bang na sawl hi. Tua manin ah amaute in ah a sum gukte, a sum piakte sang in ah mite tungah Topa Jesu pen sihna pan a thokik hi lo hi, a nungzuite in ah a luang ru hi, hih lai-ah a luang om nawn lo hi ci-in ah galkapte in ah va tangko hi. Ahi zongin ah hih sum guk a piate in zong tua galkapte ading ngaihsutsak ahih manin bang ci hiam cih leh, tua galkapte adingin ah Pilat in ah a heh leh note hong thah sawm leh ci hi. Keimah in ah amaute tungah ka gen ding hi ci-in ah tua galkapte in ah gensak hi. Galkapte adingin ah Judah uliante in ah gensak. Tua manin galkapte lungmuang takin ah, hangsan takin ah zuau thu phuak ta hi. Tua manin ah zuau thu phuahna pen bangzah tan ah thuman lo genna pen bangzah tan ah leitungah lauhuai hiam cih leh, tua Topa Jesu a thokik pen a luang a nungzuite in a va ru hi ci-in ah galkapte in a gen manin ah tuni dongin ah Judah mite in ah Topa Jesu pen a thokik in ah a um lo mi tampi tak om lai hi, ci-in ah hih Lai Siangtho sung thei hi. Tua mah bangin ah hih thuman lo a zuau thuphuahna, thuman pen i up ding hi napi in Topa Jesu a thokik pen, a thawhkikna mi tampite in thei hi mah ta leh, hih Judah mi uliante le siampite in a khemna, a zuauphuahna, galkapte a khemna hangin ah tuni in ah Topa Jesu pen a thokik Topa Jesu in ah a sang thei lo zong mi tampi tak om hi ci khawng hi. Tua ahih manin hih bangin ah zuau khemna pen Topa Jesu hun lai nangawn in ah om hi cih pen hih Lai Siangtho i et ciang kithei hi. Tua ahih manin tuni tu hun laitakin zong ei tampite in ah i up theih lohna ah hih i Khamtung gam ahi zongin i sanggam pawl dang tuamtuamte nangawn in ah Lai Siangtho pen Lai Siangtho taktak 73 om hi cih a um lo zong tampi na om mawk hi. Cian pe ci-in ah pawlkhatte in a pe khan cian ci-in ah tua Lai Siangtho pen a om kim lai pen Lai Siangtho cih limlim a bawlna pen RC te phuat hi in ah tua panin ah RC te bawl ci ni. Tua kibawl pen RC te in ah Lai Siangtho behlak hi ci-a phuak tua phuak ahih manin tuni tu laitakin zong i Zomite sungah Lai Siangtho pen hih RC te neih zah nei lo in ah 66 a om bek pen tua ei i bawl ci ni, ei i zat i Zolai a om tua teng bek Lai Siangtho sa in ah a dangte pen Lai Siangtho ahi lam a thei lo, a um lo zong tampi om mawk hi. Tua pen koi pan kipan hiam cihte i ngaihsut ding kisam hi. Tua khit teh zuaupuak a hoih loh zia cih pawlkhatte in ah vantung gam gupkhiatna ngah nadingin pawlpi kisam lo hi cih khawng pen tu dong ciang a um um mah na om lai mawk hi. Tua manin ah hih Topa Jesu hun lai-a galkapte i a zuau thugenna hangin Judah mi tampi takin ah thuman thutak a theih loh mah bangin ah tuni tu hunin zong pawlkhat thu thei lote in ah amau i upmawh thu tawh a gen manin RC te in Lai Siangtho behlak hi a cih tawh tua ban a tel lo, ahih kei leh gupkhiatna ngah nadingin pawlpi kisam lo hi. Ahi zongin ah ka pawlpi sung lut in a ci om veve ci ni. Tua bangin ah khemna a thuak a thuman thutak a tel lo tampi zong i om hi. Tua banah tu-in zong en le hang hih COVID-19 natna hang tawh pawlkhat in kilawh thei lo hi. Tua bang tua bang le kilawh lo, tua ci kidal hi ci-in ah khat le khat media panin ah thuman lo kingenna hangin ah natna ngah ding ngah a kilawm lo pipi a ngah kha zong om hi. Kilawh thei lo hi, mihing le mihing tung pan kilawh thei lo hi a kicih ciangin ah pawlkhatte va pai in ah va kito kilawh ziauziau cih bangin ah tua bangin ah hih zuau thu a ngenna, thuman lo a ngenna hangin ah siatna leitungah tampi om hi cih pen tuni Lai Siangtho in theisak hi. Tua manin ah a thokik Topa Jesu in ah bang ci hiam? Kei in thuman thutak ka hi hi ci hi. Tua manin ah Jesu Khristu a um mite khempeuh in ah thuman thutak i up kul a, tuni Topa Jesu in a gen bangin gamta hi. Thuman thutak hi. Tua manin eite in ah hih i Missa biakpiakna sung zong i nuntaknate ah thuman thutak i tel semsem zawk nangin le thuman thutak tawh i nuntak zawk nangin ah hanciam ni. Tua bek tham loin tuni Topa Jesu eite hong hilh in ah thuman thutak hong hilh ahih manin eite khat ciat in zong i sepna i bawlnate ah thuman thutak tawh i theihtel zawk nang, ei i theihna ciangciang pen kicing nai lo in ah thuman thutak, Topa aw, na thuman thutak pen theisak in ci-in ah thu i nget ding kisam hi. Judah mite in ah thawhkikna om dingin ah ngaihsun thei lo ahih manin Topa Jesu a thokik sa lo hi. Tua ahih manin ah eite in thuman thutak i theih ciangin ah tua thuman thutak zong i up zawh nadingin ah upna thupha zong i nget ding kisam hi. Tuni in ah hih thuman thutak a um lo zong mi tampi tak a om pen lamdang lo hi. Zuau phuakphuak zong mi om ahih man hi. Tua ahih manin eite in ah thuman thutak le thuman lo cih i khentel theihna ahi zongin, thuman thutak sungah hoihtak i om zawhna ahi zongin, tua upna thuphate zong i biak Topa Pasian i nget ding kisam a, tua thute i ngah nangin ah zong Missa biakpiakna sungah lunglut takin kihel ciam hi ci-in ah tuni tua zah tawh hanthawn ding nakpi takin hi.